Noswaith dda, a chroeso cynnes i chi i'n Plygain Rhithiol ni heno ar ddechrau blwyddyn newydd. A ninnau'n dal wedi'n meidwyon yn cartrefi, blas bach yn unig gewch chi heno ar yr hen ddefod y Plygain, sydd wedi bywhau o'r newydd yn y blynyddoedd diwethaf yma. I ni'n rhoi croeso'n arbennig wrth gwrs i garedigion y Plygain, ond hefyd i'r rhai ohonoch chi sydd ddim eriod wedi bod mewn Plygain go iawn, sydd ddim wedi profi'r awyrgylch, sydd ar yr un pryd yn weddigar ac yn llawn cyffro wrth ddisgwyl i bobl gymryd i tro. I ni'n arfer cychwyn gyda'r wyrol weddi, y gosper, ond heno ar ffurf gynnil iawn mewn darlleniad byr a gweddi. Erbyn hyn, i ni'n agosau at wyl y seren a'r doethion yr ystwyll, fel y darllen nhw'n ychydig adnodau o ail benod Efengyl Matthew. Ar ôl gwrando ar y brenin, eithant ar ei taith, a dyma'r seren a welsent ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwch lawr man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Daethant i'r tŷ, a gweld y plentyn gyda mair i fam. Syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor i trysorau, offrymasant iddo anrhegion, aer, athys a myr. Yna, ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio a dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. A dyma'n gweddi. O ddiw graslon, a ymlygais deunig fab i bobloedd y ddeiar trwy arweiniad seren. Arwain ni sy'n da adnabod yn awr trwy ffydd idd bresenoldeb sanctaidd, lle y cawn ganfod o ogoniant, wyneb yn wyneb, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mae'n bleser gen i felly i gyhoeddi bod y Plygain ar agor. Gwrandewch yn llon a dewch yn lli, datsein yw'n gig y sonol gan un ond deg o fewn ei di, rhowch glod i'r Iesu glân. Heddiw yn deg cyhoeddiad yw i ddynol ryw drwy ddoniol ras, i gofio'r dydd yn daeth mab Duw, o'i gwyw ar agwedd gwas. Fe ddaeth amlylion llon ei llef, i gario'n wyddion gorau'r nef, gan ddweud heb gel wrth y fugeiliaid, y dydd y ganedef. Mae uchelgeidwad yn ddyn gwael, sef Crist yr arglwydd hylwydd yn Ninas Dafydd ar y wawrddi a'r gynnydd i chwigau. Y Plygain gyntaf fwyaf fi, rhwng gylchion lyd o riwch y llawr, yn seinio can ac arsain ci, amen i'r Iesu mawr. Gogoniant yw a ganes hwy, mewn canol a dwysein garlef, tan neferhad i ni'n trwy ei fawr gynhorth wyef. Caig yr eneinio gyda'r wawr, yn
i mewn i'w wynllan at ei waith. Mae'n addo'n cynnal ym mhob treial, ym myd y ranial maith. Dewisiwn bawb yr Iesu'n ben, gan ei wasanaeth i hys yn nen. Cawn felly ganu mewn gogoniant, ein moddiant iddo. Amen. Croeso
Christ efran, pa bryd y daw, o'i gadarn law I dwy'n ila. Drwy gaddig tiw y dawedd nos, a dwythion oed dros ffrin a ros, a seren wen, a haethwg ben, effrat a glos. Mewn cledydd lwyd, mewn presed tlawd, a dwyfl fab ddaeth un frawd, I gadw dyn, daeth Dyw ei hun, I fiwm cnawd. Cwyd y ben, bechad i'r gwael, mae gwaredig aeth heddiw hael. Fe hanwed Christ, i'r enau trist, yn geidwad hael. Wel dyma dydd dag fawr y man, rhaglod I ddiw mewn newydd gan. Hosanna mwy, daeth bywyd troi y Iesu glan. Gafodd heddiw boren faban bach, a ganwyd gwreiddyn destyn faban bach, a cadarn ddaeth o Bosra, a deddwr gynta saina, a iawn gaid a galfarian faban bach, a'n signo bron Marian faban bach. Diolch o Christ a'i goron, o'i wirfodd, mwyn coron I Zion o'i wirfodd, I glygu bendi halog, o dan y goron ddeiniog, I ddioddef dirmig llidiog, o'i wirfodd, codi pen yr eog, o'i wirfodd. Am hyn bechad i'r Rhysia fel yr oed, I mofyn am y nodfa fel yr oed, I tir agoroedd ffynon, ail dyglwydd a'i dion, fel yr gwyn yn salmon, fel yr oed, am hynny tir yn rhaglan fel yr oed. Roedd yn y wlad honno fi geiliaid yn gwylio eu praidd rhag eu llarpion un lle. Daeth angel yr arglwydd mewn didwyll fodd dedwydd I dreithi ddynt newydd o'r ne. Gan hyddys gyhoeddi fod Crist wedi enni, mawr ydyw daioni diwior.
Bugeiliaid paneithon, ni festlem dredirion, hwy gawson ni'n cyfion mewn cor. Mab Duw tragwyddoldeb yn gorwedd mewn preseb, trin undeb mewn pirdeb heball. Cyd ganwn o goniant yn felys ei foliant, fe'n tynnodd o feddiant y fall. Ni chafodd mae'r burlen o amgylch ei bachgen a rhwymyn a gwlanen yn glyd. Na fferlau, na pharlwr, na seigiau, na siwgwr i brynwr a barnwr y byd. Hir oes am yr Iesu, gadachau i'w gnesu, a'r preseb yn welyn ddiwad. Fe genir yn uchel fod morwyn yn Israel yn magyn drathawel ei thad. Roes laeth i fameitha y brenin o'i bronna, a'i drin ar ei glinia drwy glod. O'i chroth yr esgynodd, o'i dwyfron y porthodd, rhwng y doedd cyn bydoedd yn bod. Wel dyma foreddydd daeth newydd, fe gaid y gwaredydd gwir yw. Yn natur blandynion y daeth yr un cyfion, i'w neithir yn rhyddion bob rhyw. Pan y doedd blandynion ar lawr fel marwolion, ymwelodd yn dirion a doedd. Yn gadarnwaredwr, gwychodiaeth a chawdwr, ymgleddwr a nerthwr i'r noeth. Yn fywyd i feirwon, yn iechyd i'r cleifion, iawn wisgoedd i'r noethion a wnaeth. Rhoi golwg i ddeillion a chliw i'r byddarion, a threfnu gwywhoddion yn faith. Roedd yn ofi geilied wrth achos yn gwylied, a'i braidd rhaid i ni wedi sne. Daeth angel yr arglwydd genhadwr mwynhalwydd, i ddweud am y llywydd i'r lle. Gogoniant fe warchodd, mawr ddychryn a'i daliodd, a'r swyddodd a gofnodd y gwir. A'r angel mwyn tirion ddawedodd yn union, na gofnwch mewn pirion a'r pyr. Gogoniant ragwyddol i'r brenin mawr braeniol, gan bawb yn gysonol ddisen. Pan ddinnau fo'n iawn wedd o'i rad mewn anrhydedd, yn molir o'i'n mwynedd. Amen. Daeth cenadwr nef i Bethlehem dref, i draethu'r newyddion hael. Fod ceidwad a brawd
gognef, yn einiog mawr y tad. Am reichiau mair ar wely o wair, yn iseleu ystad. Thon honell yr iawn yn ei ddil a gawn, ar fronau marnau alon. Rhyfeddod o hyd, gweddiachawd o'r y byd, yn faban ar liau hon. Cyd genwch gan unigolion glan, i foli air y nef. Un gwared o'n loes trwy farw ar groes, o'i lys disgynon o ddef. Gogonion ti'r tad ar oddws ei far, yn bryd werth troson ni. Ein cadw fe all rhag poenau y fall, drwy'r unwaith calfari. Hosanna si yn lloni'r chi, uwch meysydd Bethlehem. Ond fychan y mawr, holl deulu y llawr, molian nhw'n nefaf. Amen. Daeth Nadolig fel arferol, daeth fel yn y dyddiau cynt, gydau oer gydau oerni, gydau rhewau olwynt. Nid yw'r daili drwsio'r goedwig, gwisgir hiau higan gwyn, ac mae miwsig pob aderyn wedi darfod yn y glyn. Daeth Nadolig fel arferol, mewn tawelwch mae y byd, wrth i ninnau gofio'r stori am y baban yn ei gryd. Cofio am y seren ddisglair, cofio am y presept lawd, cofio'r engil yn cyhoeddi, geni diw mewn gwisg o gnawd. Daeth Nadolig fel arferol, ac mae miwsig yn mhob man. Miwsig rhai yn mynd i Plygain, miwsig peraidd clychau'r llan. Rhaid i
ninnau gyda'r doethion, a'r bugailiaid I cael trem, ar yr hwn sydd wedi enni, draw am reseb Bethlehem. Gorfoleddwn amol Iannwn, ganwyd gaedwad mawr y byd, cyfaillt pechaduriaid mawrion, a Dyw Iesu Grist o hyd. Brenin heddwch a Dyw'r Iesu, a thangnefedd ar ei wedd. Dyma frenin y brenhinoedd, ddysgodd I ni glafu'r cledd. Drwy'r unwedd dadleuaeth, a'i reolaeth yr iawn, molianid yw'r nefoedd yn gyhoedd a gawn. Amen i'r iachawdwr, y crynwr mewn pryd, yn gaedwad I ddynion a bwydion y byd. O dylwn i'w di a lleisiwn yn lli, mewn cariad gwir frawdol i'w ganmol yn gyd. Diolch yn da i'w am fod yma'n fyw I gofio ma bandod a dyndod ma byw. Cyn y gwawriad naturiol wybrenol, rhywbryd llewyrch ein gwawnefol arbedol i'r byd. Sef gwawr hael cyfiawnder yn ymder y nos, I arwain rhai bydron i'r ffynon o'r ffos. Yr Iesu o'i ras o gwyddau le gwas, pan ddaeth yn dlawd arno i'n ceisio rai cas. Ni feddai efe i'r llys yn y lle, na gwelydd, na cherbyd, a nwylydd yn ne. Clodforwn, Dyw folwn hyd fedd, creawdwr cynhaliwr, a foddwr gwirhedd. Ai drigfa misdynion, rhaid noethion, a wnaeth ar dynion I undod, y diwdod ar faith. Anwyd mewn pryd, y baban i'r byd, gogoniant y dwthwn a gofiwn I gyd. Gogan a gwawd, mae'n frenin, mae'n frawd, hwn I bechaduriaid yn gaedwad a gawd. Angylion dihalog,
Tra enwog ar ei tro, fi'n seinio moliannau hyd bryniau y fro. Amenir iachawdwr yn ddyddiwr I ddyn, yn noddfa mewn trallod, yn gyfaith alun. Aninau yn awr a folwn yn fawr, Hyswaeniad yn nefoedd a lluoedd y llawr. Tra bôn yn y byd, o'r rhoddwn ein bryd ar ddilyn yr Iesu, a'i garu I gyd. Nid anghofiwn bydd pan ddaeth Duw i'n byd ym Methlehem. Ofn a dychryn mawr, gweld angylion lu yn llon eu trem. Llawen gan tangnefedd fu, gyda'r holl angylion lu. Nid anghofiwn bydd, enni bachgen bach ym Methlehem. Ond a welodd pawb, pan ddaeth nos yn ôl I guddio'r byd. A daeth heddwch dwys dros y ddôl, a'r bryn, a'r praidd I gyd. Aethom ninnau fesul un, I addoli Mabydyn, a gweld baban bach yn y preseb llwm, a'n trysor drud. Nid anghofiwn bydd, daimlo'r wefr yn ysur enaid gwan, nid rhyw frenin crand yn ei balas oedd, hwn oedd ein brawd. Gobaith newydd am well bydd, golau clir ynghyn o hyd. Bugail oedd fel ni, bugail da yw braidd, ein Duw mewn cnawd. Oes ein llawen I dda
gair ar y diwedd fel hyn i ddiolch i bawb sydd wedi cyfrannu i'r Plygain yma ac yn arbennig i'r bobl sydd wedi bod wrthi ar y dechnoleg yn trefnu'r cwbl a rhai sydd ddim ar unrhyw gyfri am adael i'r flwyddyn hon fyd yn wag o foliant y Plygain. Felly, diolch yn holl i Dduw, a llaw, a llais, a chalon. A bendith Duw holl a lluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo gyda chwi ac aros gyda chi yn oes oesoedd. Amen. Hyd ganed dynoliaeth pan fydd gwaredigaeth, daeth trefn yr hadluniaeth i'r goleuni. A chan halleluia o fawli'r gorucha, Mesaia Jwdea heb dewi. Mol iawn nhw'n ôl a wenydd, gwir ydyw fod gwaredydd, fe anwyd caedwad i ni, sef Crist y brenin Iesu, cyn dydd, ymhellem yn ddigdydd. Mae gwaredydd ar ddoreddydd, o weled egwyddyd. Ei meichiau anmeddig, dan fflangell i ddewig, ar agweddyn diddig yn dioddef. A'i farnu gan Pilat, a'i wisgo mewn scarlat, gan ddynion di-deimlad rhaid afef. A fleth i dreinen bigog, yn goron anrhygarog, a'i gosod mewn moch graelon, arbennig a chawdwr dynion, fel hyn, y gwisgwyd Iesu gwyn, dan ar teithiau yn mawrion feiau, i boen a'i pen y bryn. Defnyddiwn ein breintiau, mae perygl o'n holau, cyn delo diddangau dihangwn. Mae heddiw'n ddydd cymod, a swper yn barod, a'r bwrdd wedi ei osod o bryswn. Mae'r dwyl o fyd anhoelion, yn derbyn plant a ddradlon, i wlad